Qqaren-ak, lferḥ d yiwwas, lqerḥ am useggas. Amdan ma yili yefreḥ, ur yettɛeṭṭil ara lferḥ-nni. Dqiqa kan yuffeg. Amdan ma yili yeḥzen, ur d-neqqar ara dinna yemmet yid-s leḥzen. Umeɛna, s lembat leḥzen. D netta amdan ilaq ad ifares lferḥ-is. Qqaren-ak lferḥ yettufaras. Amdan di ddunit-agi ilaq ad iwali ddunit am le train i la Sibérie. Mi ara d-teffɣeḍ seg uxxam ilaq ad trekbeḍ. Ur tettxemmimeḍ ara, ilaq ad trekbeḍ. Ur ttxemmimeɣ ara akk, ilaq ad rekbeɣ. Ma qqimeɣ ur rkibeɣ ara, ad k-yeǧǧ. U ma yeǧǧa-k, ad k-ineɣ usemmiḍ. Asemmiḍ ad k-ineɣ. D netta akka ddunit-agi. Mi k-d-teɣli lḥaǧa ad tt-teqḍuḍ, qḍu-tt. Ur tt-qqar ara ar azekka. Azekka-nni ur teẓriḍ d acu ara yilin. Acḥal n wid iwumi truḥ ddunit-nsen, xaṭer ur tt-qḍin ara di lawan. Xaṭer nnan-as ar azekka, ar umbeɛd. Netta mi ara k-d-teɣli lḥaǧa, ḥewweṣ-itt, qḍu-tt. Ur s-qqar ara ar azekka. Azekka-nni ur teḍmineḍ ara iman-ik. Ur teḍmineḍ ara iman-ik. Di ddunit-agi, amdan ur ilaq ara ad yeqḍeɛ layas. Tignatin-agi yelhan, ttɛeddayent-d, ttuɣalent-d. Umeɛna, ur ilaq ara ad s-yini ar umbeɛd. Ilaq ad tt-iḥewweṣ. Ma yella d zzher-is i s-tt-id-yeqḍan, ur ilaq ara ad tt-yerr rrif. Ilaq ad tt-iḥewweṣ. Ma yella ur tt-teḥwiṣeḍ ara, ad k-tuɣal d taneddemmit. Ad tezmeḍ deg iman-ik, ad tezmeḍ, ad tezmeḍ deg iman-ik. Daymi amdan ilaq ad yeqbel ayen yellan. Ma yella s ufus-is i d-yewwi ayen n dir, ur ilaq ara ad ilum deg iman-is. Ilaq ad ikemmel ar zdat. Ad ireqqeɛ kan anda akken issexṣar. Xaṭer mazal ad d-tezzi ddunit s wayen yelhan, ur ttɛawad ara ayen akken txedmeḍ uqbel. Leɣlaḍ yerǧa, akka i qqaren. Ma yella treqɛeḍ, tgerrzeḍ lecɣal, ula d zzher-ik yiwwas ad k-d-yeqḍu.